dua txhia leej, zoo siab tau ntsib nej. Hnub no kuv thiab kwv Wm wb ncig tuaj xyuas cov chaw kho tsheb hauv zos no, wb nrhiav nrhiav ces wb nrhiav pom lub no. Lub no mas nab npawb tsev yog 931 nyob rau ntawm txoj kev Atlantic Street na. Nej twb pom txoj kev lub train, cov train no nyob ntawd na. Ces txoj kev no mas ze ze rau ntawm tej tshav puam tshiab nyob lub corner ntawm txoj Atlantic Street thiab txoj Fairland Boulevard, yog txoj mus west to east. Ces txoj uas no Atlantic no mas yog street no mas nws mus north to south, es lub lab kho tsheb no nyob kiag rau ntawm ntug kev lub train, twb pom lub train tod. Nyob rau hauv no no ces yog muaj ob yam kho, ib yam no ces yog kho auto repair, kho cav, kho tsheb, kho log, kho brake, kho ub kho no txhua yam kws yog kho lub tsheb kom lub tsheb ciaj kom nej mus tau hauj lwm los yog mus tau ub tau no. Ho sab tom no no ces kuj yog body shop, nkawd kuj txawj kho body shop, kuj ua tau zoo kawg li thiab. Kuv twb tuaj saib mas muaj tsheb ntau kawg, tsheb mas pawg lug xwb. Kuv ntseeg tau tias nej cov phooj cov ywg yog nej leej twg muaj cov tsheb xav toob kas kev pab kho pheej yig no ces nco ntsoov tuaj ntsib kwv Nom Pov Vaj. Kwv Nom Pov Vaj yog ib tug tub lag tub luam, ib tug phooj ywg siab zoo. Kuv tau paub yawg ze rau 20 tawm xyoo no, kuv pom tau yawg ua tau qhov no mas kuv zoo siab kawg thiab kuv xav caw nej, nej tuaj no nej nco ntsoov qhia tias nej pom Hmoob TV no na, pom Hmoob TV no ces yawg yuav ua cov labor pheej yig rau nej no na. Qhia ntawd kuv tsis paub tias pheej yig pes tsawg, tab sis tuaj mas nco ntsoov qhia rau yawg hais tias, ub, peb pom Hmoob TV hnov nruas hais li ntawd no koj puas kam ua nqi tes pheej yig zog? Yog koj hais li no ces yog koj tuaj kho body shop, koj tuaj kho cav, kho koj lub tsheb, txhua yam nyob hauv yawg yuav ua pheej yig rau nej no na. Ua tsaug ntau kws nej saib Hmoob TV no, kuv yog Nruas Txhiaj Lis.